Liuz, yie laaic zoux nor tin ninh mbuo ganh zoqc benx nor, baac se yietc zungv nzuonx daaih nduov laengz zingh. Nduov nor tin mbuo gorngv taux sienx fim, sienx fim nyei jauv. Mv baac mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx, yie gorngv naaiv se weic zuqc mbuo haaix zanc yaac, meih caux yie, mbuo fih hnangv nyei. Mbuo haaix zanc mbuo buangh zuqc, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo buangh zuqc ziex nyungc, mbuo yaac la'ngopv, mbuo yaac guaix, mbuo yaac qiex jiez, weic hnyouv nor cuotv daaih oc, la'nyauv mbuo. Nor ih hnoi mbuo gorngv taux norm ปัญหา, cuotv houc dauh gorngv taux nduov Tin-Hungh oix seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc mbuo muangx liuz naaiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc nyei mbuo mv faaux duqv gorngv. Naaiv se seix mbuo nyei sienx fim, mbuo mangc gaax oc. Liuz, yangh jouv mv duqv la'kuqv yie, yie nduov, sou se nduov Yaagorpc Sou da'1 zaang da'1, da'2 taux da'4 naaiv, mbuo yietc zungv mangc Ging-Sou liuz, mbuo muangx gaax mv deix sou nor mbuox. Yie yaac aengx jiepv dongh mbuo ziux daaih aengx mv guenx, yaac mv mbienc. Nduov, mv baac mbuo yietc zungv mangc wuov sou tengx jienv doqc. Yie ganh hnangv yie gorngv nor, yie mv liouc, mv baac yie gengh haiz oix haic. Yie gengh haiz oix bun mienh muoz mbuo caux jienv yie bieqc hnyouv taux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx buangh nyei la'nyauv. Mbuo haiz maaih dorngx qiex jiez gorx, yaac haiz nyauv gorx mbuo nyei yiem seix zaangc naaiv. Mbuo mangc Yaagorpc ninh gorngv, da'yietv ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah! Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, kuonx naanc, kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Mbuo, yie gorngv mengh, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nor, mbuo buangh zuqc sic nor, mbuo mv maaih haaix nyungc gorngv njien-youh aqv. Mbuo mv haih funx benx njien-youh nyei sic. Mbuo daaih funx benx la'nyauv jauv hnangv. Mv baac ninh gorngv, Yaagorpc gorngv mbuox mbuo, Gorx-youz aah! Muangx nzunc, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Mbuo longx funx, nduov ninh gorngv heuc mbuo, mbuox mbuo, oix zuqc nyei, oix zuqc hnangv naaic nyei. Liuz da'faam ninh gorngv, da'faam ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv nyungc naaiv deix sic se seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Da'feix oix zuqc longc noic diev taux daauh weic zuqc meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih, dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa haaix nyungc. Mbuo daux gaux, daux gaux liuz mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux, yietc zungv tengx jienv hnamv taux mv deix jauv mbuo bieqc hnyouv taux yietc diuc jauv nyei. Mbuo gapv hnyouv, Lungh Zaangc Diex, yie mbuo kaux meih, ceng meih, meih zoux yie mbuo nyei Zaangc Diex, yaac daic weic yie mbuo. Yie mbuo ih hnoi duqv souv jienv naaiv se meih nyei domh qaqv, se meih nyei eix, zoux daaih bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo ih hnoi yie mbuo hoqc taux sienx fim jauv, yie mbuo norm zinh nziouv hmuangx yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Meih gorngv mbuox yie mbuo, Yaagorpc gorngv mbuox yie mbuo gorngv, oix zuqc funx benx njien-youh nyei, mv dungx la'ngopv, mv dungx la'nyauv, oix zuqc longx sienx. Ceng meih oc. Dor-ziec meih, daux gaux dengv Yesu mbuox. Aamen. Wuov, yie aengx gorngv deix ganh, yie gengh haiz oix mienh muoz mbuo yietc zungv caux jienv yie hiuv haic. Yie oix gorngv deix mbuox mbuo, yie ndongc naaiv butv baengc daaih mv baac yie haiz a'hneiv nyei. Yie haiz mv maaih dorngx nduov, nyauv mbuo sienx fim sienx nyei jauv nyei. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh fungc hnangv nor, sienx gorngv Tin-Hungh fungc. Gorngv mienh muoz mbuo, yie gorngv mbuox Tin-Hungh, mbuox mienh muoz mbuo daux gaux nyei, meih ganh mv longx naaic, nyei meih daux gaux nyei. Oix haaix nor gorngv nyei, mv baac mv zeiz mingh naaic. Ninh gorngv mbuo, mbuo nyei hnyouv zuqc njien-youh, mbuo nyei hnyouv zuqc nduov baengh orn, gauh yaauc jiex. Tin-Hungh yaac zoux nyei, Tin-Hungh yaac longx nyei. Mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh yaac tengx nyei. Mbuo ganh yaac hnyouv longc jienv jiex zuqc baengh orn. Mbuo ganh longc jienv jiex zuqc hnyouv maaih njien-youh. Se bun mbuo jangx taux Yaagorpc ninh gorngv deix jauv. Yie gorngv nzunc gorngv taux buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Nyungc-nyungc da'faanh kouv nyei jauv funx benx njien-youh naaic, mbuo aqc nyei, mv baac ninh mbuox mbuo, heuc mbuo hnangv nor zoux, weic mbuo sienx Ziouv, weic mbuo kaux Ziouv. Liuz yie gorngv deix wuov seix nyei jauv. Gu'nguaaic hoc dauh gorngv taux seix liuz gauh hiuv duqv cing. Haaix nyungc mbuo seix liuz nor, mbuo gauh hiuv duqv zien. Mbuo nyei sienx fim yaac seix, oix zuqc seix, oix zuqc sinx liuz gauh hiuv aqv. Yie gorngv jienv gorngv, naaic se wuov gorngv mengh mi'aqv. Gauh hiuv duqv cing, gauh hiuv duqv zien, gauh hiuv duqv mengh. Se gorngv mbuo seix liuz nor, mbuo gauh hiuv duqv cing gauh mengh. Mingh taux yaac gorngv zien, mingh mbuox mienh yaac, mienh yaac hiuv duqv mbuo sienx fim zien nyei, wuov mv daaih lov sienx Tin-Hungh. Mv deix jauv ninh mv ngopv yaac mv guaix, yaac mv ndortv hnyouv, za'gengh zien. Hnangv yie gorngv yie, yie mv baac naaiv yie mv baac dangh yie, yie dangh jienv jiem limc mv baac yie mv hiuv duqv naaic zien mv zien. Yie naaiv nduov 18 karat hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv 18 nyei karat naaic, mv ndongc wuov zien jiem, jiem mv baac Janx-Taiv waac maaih joux waac gorngv ndortv wuom maiv siec, ndortv wuom, wuom, ndortv douz douz mv ziec. Janx-Taiv waac ninh gorngv, ตกน้ำ ตกไฟไม่ไหม้ ตกน้ำไม่ไหล. Naaic se zien jiem ninh, mbuo mv hiuv duqv oix hiuv nor, zuqc mbuo zuqc seix mangc hnangv. Haaix dauh gaamv duqv seix mbuo nyei jiem nyei fai? Oix zuqc buov, oix zuqc ziemx wuom, mingh wuom seix nyei mangc gaax ninh torngx mv torngx. Naaiv se jiez gorn waac bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiem naaic, oix hiuv nor zuqc seix. Yiem Bide Sou gorngv mbuox mbuo da'hmz wuov, da'hmz kang mbuo yietc zungv buatc da'hmz kang. Mv gunv zien jiem haih zinc zungv oix zuqc sinx. Tin-Hungh zoux, Tin-Hungh zoux wuov, daav nyaanh, daav jiem, daav buoz-ndoqv nzaeng, daav jiem-limc nyei zaangc, mbuo zoux nyaanh hnangv. Ndaangc mbuo oix hiuv duqv zien nor, mbuo zuqc seix. Mbuo mangc Bide gorngv oc, naaiv deix sic se hnangv bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx, sienx fim gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Mbuo maiv maaih dauh gaamv duqv mbuo nyei jiem zungv, mbuo zungv haiz hlo jienv mingh hnangv. Yie longc phone, wuov 18 karat hnangv. Yie gamh nziex mv longc zien, yie guangc henv haic. Yie japv dangh miev gapv buoz nor tutv daaih guangc aqv. Gamh nziex mv longc jiem, gamh nziex mv longc zien jiem. Se gorngv taux yie mbuox mbuo gorngv 18 karat. Mv nzunc mbuo daux nqaang daaih mangc, zien jiem zungv oix hiuv duqv haih zitc nyei, hiuv duqv haih waaic nyei, hiuv duqv dongh douz sinx nor, ninh zungv zitc deix. Mv baac mbuo oix hiuv zien nor zuqc sinx. Mbuo nyei sienx fim fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv zien, mbuo sienx duqv mv douc maaih sienx taux haaix nyei nor, meih oix zuqc sinx mangc gaax, seix mangc gaax. Oix zuqc seix mangc nyei. Nzaangc siv wuov liuz, taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, meih mbuo ziouc duqv njang-laangc. Se gorngv mbuo seix liuz, mbuo sinx liuz, mbuo buangh liuz, mbuo diev duqv fai mv duqv, yiem laanh laanh mienh hnangv. Maaih ziex dorh nduov, sienx gorngv Tin-Hungh yaac cuotv mi'aqv. Diev mv duqv sinx aqv, diev mv duqv zien, zien jiem zuov zuqc sinx nyei, mv baac nduov diev mv duqv sinx, diev mv duqv seix. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh maiv lamh longc, sienx gorngv Tin-Hungh mv tengx haaix nyungc mbuo. Mbuo nor, mbuo nor gorngv mv baac Yaagorpc gorngv mbuox mbuo, oix seix mangc gaax meih aac. Meih mv douc meih sienx gorngv Tin-Hungh fungc hnangv nor nyei aac. Meih sienx gorngv Tin-Hungh hnangv nor. Bide gorngv zien jiem, beiv mbuo mangc, zien jiem zungv oix zuqc sinx, oix hiuv oix zuqc sinx. Mbuo yaac mv gaamv dorh mbuo nyei zien jiem mingh nduov sinx. Mbuo heuc mbuo buangh mv deix ปัญหา, mbuo buangh mv deix sic, mbuo buangh mv deix la'nyauv, ndorm zinh nziouv hmuangx nyei nduov sic naaic, seix mangc gaax, mbuo za'gengh sienx nyei fai mv sienx. Se gorngv sienx nor, nor gorngv nzaangc siv liuz, taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, meih mbuo duqv njang-laangc. Ih hnoi nduov, yie mv nangc longc, mv baac yie gorngv zuqc nyei, gorngv zien nyei mbuox mbuo, gorngv donx-donx nor mbuox mbuo, mbuo mv zuqc nduov ndongc naaiv la'nyauv, mbuo mv zuqc ndongc naaiv mv mengh baeqc aqv. Mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Mbuo seix liuz mbuo, sinx liuz mbuo, mbuo hiuv mi'aqv, mbuo ganh hiuv mi'aqv. Se maaih gauh camv naaiv, mv baac yie zorqv norm nyungc zeiv daaih mbuo mangc hnangv. Yopv yaac zuqc seix, Yesu yaac zuqc seix, Yesu sai-gorx yaac seix, Baulo yaac seix. Aengx maaih camv, gauh camv naaiv lorqc. Oix zuqc seix mbuo ni, meih ni, mv douc caamx haaix nyungc sinx jienv meih, seix jienv meih, Tin-Hungh longc haaix nyungc seix meih. Naaiv se bun mbuo yietc zungv jangx taux norm ปัญหา, jangx taux norm sinx, norm seix, mv douc caamx meih buangh haaix nyungc, m'nziex dangh baav seix meih, dangh baav sinx meih. Sinx liuz zien jiem nor, mingh taux yaac gorngv mbuox mienh zien nyei, naaiv zien jiem. Se gorngv jaav nor, mingh taux mbuo gorngv mbuox mienh naaiv jaav nyei. Hnangv yie gorngv yie maaih 18 karat, yie ndiux jienv 18 hnangv. Yie mv gorngv zien weic zuqc 18 hnangv. Mbuo nyei sienx fim, haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx gorngv ninh maaih nyei, maaih Tin-Hungh nyei. Se gorngv mienh maiv maaih, Maiv maaih sienx fim maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Donx donx ndor, yietc zungv bieqc hnyouv, mv maaih sienx fim maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Aengx borqv jienv mingh, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc, yiem haaix mbuo yaac mv hiuv. Mv baac haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, daaih hnangv mbuo naaiv njorqc njorqc naaiv, sienx gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei, sienx gorngv mbuo zien nyei, Tin-Hungh zien nyei. Liuz yaac wuov nzaangc gauh jiex dien oc, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv, daaih longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Za'gengh zien nyei, haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, daaih cuotv, daaih buoqc zaangc nor, se gorngv ninh hnyouv hnamv gorngv, maiv maaih Tin-Hungh lorqc nor, Tin-Hungh yaac maiv maaih a'hneiv. La'guaih caux doic hnangv, gan doic hnangv. Tin-Hungh yaac mv zeiz gorngv zien sienx fim. Yietc zungv buatc naaiv oc. Wuov, mbuo mangc zien sienx fim, aengx mv kang mangc zien sienx fim se Yesu naaic i dauh m'zing maengh nyei mienh. Yesu naaic ninh mbuo, mbuo mangc doqc wuov sou nyouz mangc gaax. Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i dauh m'zing maengh nyei mienh daaih lorz ninh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo sienx yie haih zorc meih mbuo nyei m'zing fai? Ninh mbuo dau, Domh Gorx aah! Yie mbuo sienx nyei. Yesu ziouc hluo ninh mbuo nyei m'zing yaac gorngv, Ei meih nyei sienx fim, ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv aqv. Yie, mienh tov hnangv nor longc maah. Mienh heuc mbuo daux gaux naaic, mienh nyei sienx fim, ei meih nyei sienx fim mv zeiz ninh gorngv. Naaiv ninh gorngv, mienh heuc mbuo daux gaux naaic, ei meih nyei sienx fim zorc meih nyei longx aqv. Mv zeiz yie daux gaux lingh aqv. Ei meih nyei sienx fim, meih sienx duqv ndongc haaix, meih naaic duqv ndongc wuov. Mbuo mangc gaax mv joux aac, ei mbuo nyei sienx, ei mbuo sienx nyei jauv zorc, ei meih sienx nyei jauv zorc meih. Naaiv se mbuo nor gorngv aac. Mv deix i dauh mienh nor gorngv, nduov heuc Yesu zoux domh gorx aac. Yie mbuo sienx nyei, yie mbuo sienx meih gorngv meih haih zorc nyei. Yesu ziouc bungx buoz maan ninh mbuo yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Ei meih nyei sienx fim zorc meih longx, zorc meih m'zing mangc duqv buatc. Maaih ziex dauh mienh heuc mbuo daux gaux nyei zeiz nyei. Mv baac ninh heuc mbuo daux gaux, ninh liemh hiuv duqv ninh sienx Tin-Hungh mv sienx mbuo mv hiuv. Ih zanc yie naaiv mingh liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo tengx haaix dauh daux gaux nor, oix zuqc ei meih nyei sienx fim. Meih sienx Tin-Hungh nyei, meih sienx Tin-Hungh zorc duqv meih longx nyei, meih sienx Tin-Hungh zorc duqv meih nyei m'zing njang nyei. Ninh mbuo nor gorngv, Domh Gorx aah! Yie mbuo sienx nyei, yie mbuo sienx meih haih zoux nyei. Yesu ziouc maan ninh mbuo, ziouc bungx buoz hluo ninh mbuo. Gorngv taux ga'ndiev ih ganh fiev, se ei mbuo nyei sienx fim. Mbuo jangx jienv oc, mbuo mbuox mienh daux gaux, haaix dauh yaac haih daux gaux nyei. Zoux hnyouv meih daux gaux, haaix dauh yaac haih nyei. Mv deix mienh, Yesu mienh naaiv, haaix dauh yaac haih daux gaux nyei. Meih heuc yie daux gaux zoux hnyouv? Yie naaic gaax meih, meih sienx nyei, meih sienx Yesu nyei. Se gorngv meih sienx nor, Yesu zorc meih. Meih heuc yie daux gaux, meih mv sienx zeiz, meih mv gunv zeiz. Maaih ziex dorh mienh camv nyei lorqc, heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux, maaih ninh mbuo mv sienx. Naaiv se mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv maaih i dauh mienh, Yesu naaic ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh dau, za'gengh, yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo qiemx zuqc meih nyei. Ninh nyei sienx fim zorc ninh mbuo longx. Se gorngv meih nyei gorx-youz ndamv muonz ndamv seix daaih lorz meih, naaiv yie doqc mangc gaax. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv meih maaih dauh ndamv muonz bienx seix mingh taux loz-gaeng doic nyei biauv mbuox ninh, Loz-gaeng aah! Tov gaav norm njuov bun yie. Tov gaav buo norm njuov. Tov gaav buo norm njuov bun yie. Da'cietv, yiem biauv gu'nyuoz wuov dauh loz-gaeng dau, Maiv dungx daaih ging ciouv yie. Yie mbuo guon jienv gaengh, hmuangv-doic yietc zungv bueix nzengc. Yie hnangv, yie maiv haih jiez sin zorqv haaix nyungc bun meih haaix lorqc. Mbuo hnamv, mbuo tov Yesu, mbuo daux gaux, mbuo tov Yesu, ninh naaiv, Yougaa yaac gorngv mbuox mbuo, se gorngv maaih dauh gorx-youz, yie zunv gorngv, se gorngv maaih dauh gorx-youz ndamv muonz bienx seix nyei, mbuo yaac njormh nzengc mi'aqv, oix bueix jienv meih daaih ngaengv nyie daaih. Mbuo mbuox ninh gorngv, Yie mv haih jiez sin zorqv haaix nyungc bun meih, hmuangv-doic fu'jueiv yaac bueix jienv nyei ga'hlen. Weic haaix nyungc? Ziouc da'betv ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, maiv zeiz laaix daav loz-gaeng oix jiez sin zorqv haaix nyungc bun meih, bun ninh, mv baac weic ninh tov duqv nyouh cingx daaih haih jiez sin zorqv ninh qiemx zuqc nyei ga'naaiv bun ninh, bun ninh. Mv zeiz laaix loz-gaeng doic, good friend, mbuo gorngv, mv zeiz laaix mbuo nyei good friend ndamv muonz ndamv ngaqv daaih ngaengv, mv baac laaix ninh tov duqv nyouh haic. Weic zuqc tov Tin-Hungh nyei mienh, mbuo tov duqv nyouh. Mv zeiz laaix meih benx nyei loz-gaeng doic, mv baac yie za'gengh jiex meih nyei eix mingh se weic zuqc meih tov duqv nyouh aqv. Meih za'gengh gorngv, meih za'gengh qiemx zuqc. Buo norm njuov fai yietc norm njuov fai yietc dauh mbiauz fai haaix nyungc, dongh wuov meih loz-gaeng doic maaih ndamv muonz ndamv ngaqv, mbuo fu'jueiv caeng ngaeqv daaih bueix nyei sin hlen buangv nzengc. Meih ndongc naaic nyauv yie, mv zeiz gorngv laaix yie caux meih daav loz-gaeng aqv, yie laaix meih ba'laqc tov duqv nyouh zungv mingh. Mbuo tov Yesu naaic, gorngv taux daux gaux jauv yaac maaih camv diuc. Mbuo tov Yesu naaic, mbuo gorngv nzunc hnangv fai? Mbuo dongh wuov diuc jauv mbuo daux gaux, mbuo za'gengh gorngv camv nyei. Yie wuov zanc wuov caux maaih deix mienh sponsor naaiv, wuov Tom Len wuov, Seattle wuov, mv dauh Tom naaiv ninh zuqc mbuo mienh sponsor. Ninh mbuo dorh yie mbuo mingh daux gaux, daux gaux ndaauv gorx lauh gorx, ninh gorngv nqa'haav ziangx mingh, ninh gorngv, mbuo daux gaux naaic ziouc hnangv mbuo mbuox Ziouv naaic, mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic ziouc hnangv ndau wuov piqv tong njongc nor nyei. Oix zuqc bun mbuo njongc caux Ziouv mbu'ndongx nqaeqv jienv njongc naaic, mbuo zuqc zoux taux peng njongc mbaang mingh, tong mingh, Ziouv daaih haiz mbuo, haiz deix janx daux gaux lauh gorx ndaauv gorx, nqa'haav naaic hnangv nor gorngv. Yie Naaiv se bun mbuo hoqc taux tov duqv nyungc, mv zeiz laaix meih nzaaux doic, kuv nzaaux doic, laaix meih tov duqv nyungc. Mv haih hungh zoux, jiez sin zorqv bun meih aqv. Yietc zungv bieqc hnyouv oc. Yie mv nangc hnangv loz dunh yunh mv baac mbuox mbuo yietc zungv sienx Ziouv mienh, gong-zoh mbuo tov Ziouv, tov bun yie mbuo maaih gauh henv naaiv deix da'luoqc. Ziouv dau, se gorngv meih mbuo maaih sienx fim lomh yietc norm lai-jaaix nyim nor, meih mbuo haih mbuox naaiv diuh saeng-forng ndiangx fai gaengh fei ndiangx, liemh nzungh baeng cuotv mingh wuov, mingh zuangx wuov ndiev koiv, mingh zuangx koiv gu'nyuoz maah, ndiangx zungv oix zuqc muangx meih nyei waac. Yie gorngv naaiv mv baac mbuo mv duqv mangc yie oc. Hnangv yie gorngv haic meih, mbuo faaux daaih daux gaux, mbuo faaux daaih oix zuqc zoux mv baac mbuox mbuo gorngv yie ganh mv longx jienv nyei daux gaux, daux gaux niaa. Yie mv zeiz mingh naaic, daux gaux oix dau fai mv dau, ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv hnangv. Se gorngv meih maaih yietc norm, meih nyei sienx fim lomh lai-jaaix nyim nor, meih haih heuc mbong tuix, haih heuc ndiangx, suiv cuotv ndiev koiv yaac duqv nyei. Mv baac yie mbenc yie jangx taux, i nyungc mbuo gengh haiz sienx fim faix haic niaa oc. Mbuo nyei sienx fim naaic zungv mv gaengh lomh lai-jaaix nyim. Mbuo yietc zungv naaiv, mbuo nyei sienx fim mv lomh lai-jaaix nyim. Mv baac ninh gorngv nor, se gorngv mbuo nyei sienx fim lomh wuov lai-jaaix nyim, mbuo haih ndiangx, liemh nzungh baeng, suiv cuotv ndiev koiv yaac duqv. Yie se tengx mbuo jangx taux mbuo hoqc sienx fim nyei jauv, sienx fim oix zuqc hlo, sienx fim oix zuqc hlo hnangv lorqc. Tengx mbuo jangx taux. Jiez gorn gorngv deix gong-zoh mbuo mbuox Ziouv, haaix dauh yaac, gong-zoh mbuo yaac baamh mienh, mbuo yaac baamh mienh. Gong-zoh mbuo yaac maaih deix ninh mbuo yaac oix zuqc mbuox Ziouv gorngv, yie qiemx zuqc haaix nyungc. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv meih nyei sienx fim lomh lai-jaaix nyim nor, meih yaac haih suiv duqv nyei. Yiem ganh buonv sou yaac gorngv camv nyei sienx fim jauv. Yesu caux gong-zoh mbuo caux sai-gorx mingh mangc wuov zungv ndiangx buatc, haaix zanc ndiangx se mbuo mangc ndau wuov gamh zaiv fai maiv nau fai ngongh nyorx ndiangx, haaix zanc yaac biouv da'lorqc. Mv baac m'douc mv maaih nyei, m'zungh ndiangx se ga'naaiv mv maaih ndiangx, mv maaih biouv, maaih ndiangx nyei. Yesu gorngv yietc joux hnangv liemh normh, liemh ndiangx nqaai, sai-gorx mbuo naaic ninh, yie mbuo fungc mv hnangv meih nor. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo nyei sienx fim haih lomh lai-jaaix nyim nor, mbuo yaac zoux duqv nyei. Yie gengh peix fuc haic ndau wuov Yesu gorngv joux waac, se gorngv meih mbuo nyei sienx fim lomh yietc norm, lomh yietc norm lai-jaaix nyim nor, mbuo hoqc taux sienx fim se oix zuqc hlo, oix zuqc sienx, bun mbuo camv nyei, gorngv camv nyei bun mbuo zungv duqv buatc taux ndau wuov Singx Nzung Sou 25 da'feix gorngv taux Yesu, Tin-Hungh zoux mbuo daav nyaanh nyei zaangc. Mbuo mangc wuov waac-nyouz ninh gorngv, Corc cuotv nyaanh nqaiv, nyaanh ziouc duqv, nyaanh zaangc ziouc duqv, nyaanh daav cuotv ga'naaiv. Se gorngv mbuo nyaanh zaangc naaic, jiem zaangc, jiem zaangc, jiem se daav mbu'ndongx nzaeng. Ninh oix daav jiem, daav nyaanh, ninh oix zuqc saax cuotv, sinx cuotv, dongh mv benx nyei ga'naaiv. Mbuo buatc jiem, janx, buatc cuotv TV mbuo zuqc kungx buatc wuov janx lorh jiem oc. Nduov dorh mingh taux janx-ziouv nyei dorngx, janx-ziouv longc nyei zuqc ndaangc ninh oix benx jiem-ndunh naaic, ninh zuqc sinx cuotv mv benx nyei ga'naaiv. Ih hnoi yie doqc nangh, nangh meih mbuo nyei maengc naaiv qangx nor, yie gorngv, yie zuqc diuh naamh mienh, mv douc qangx aqv, mv douc caamx aqv. Tiuv longc haaix nyungc? Tiuv longc haaix nyungc sinx meih? Da'nyeic, mbuo nyei maengc duqv Tin-Hungh sinx liuz, daav liuz fai? Da'faam, mbuo nyei maengc duqv Tin-Hungh zorc liuz fai? Da'hmz, mbuo mangc yiem zuqc gorngv, mbuo gengh haaix duqv gorngv haic Yopv. Mbuo mv deix mienh fai mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuotc Yopv nor, mbuo zuotc mv duqv lorqc, gengh se dimv duqv. Mv baac Yopv diev duqv nyei. Naaiv se zoux nyungc zeiv mbuo duqv buatc taux mbuo buangh nyei, daav nyei, sinx nyei, mbuo yietc zungv hnamv taux sinx liuz, nqa'haav duqv gauh zien, duqv gauh longx. Naaiv se an Yopv se, Yopv maah, Yopv nyei sou lorqc, mv baac se gorngv taux Yopv wuov nyei maengc duqv Tin-Hungh sinx ninh hnangv. Haaix jaax dorngx nor, ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv, ih hnoi mbuo gorngv Tin-Hungh oix sinx seix mbuo nyei sienx fim. Ih hnoi mbuo gorngv naaic se hnangv, sienx fim se mv zeiz seix fim. Seix mbuo haiz maaih mienh camv nyei, pou-tong mienh gorngv, yie seix mangc gaax Tin-Hungh za'gengh maaih Tin-Hungh fai mv maaih. Yie seix mangc gaax Tin-Hungh zorc yie fai mv zorc. Yie seix mangc gaax longx fai mv longx nor, maaih deix gorngv, se gorngv longx nor yie mingh nyei, mingh ciouv nyei, mv longx nor yie mv mi'aqv. Longx nor yie mingh caux mbuo Tin-Hungh nyei, mv longx nor yie mv mingh. Maaih pou-tong mienh gauh camv se seix mangc gaax. Yie se gorngv taux sienx fim se maiv zeiz seix, maiv zeiz seix fim lorqc. Yie fih ndortv mv baac yie gorngv, sienx fim mv duqv la'kuqv, sienx fim mv zeiz seix fim. Seix mangc gaax, Tin-Hungh tengx yie fai mv tengx, Tin-Hungh zorc yie fai mv zorc, seix mangc gaax. Gorngv zorc yie daaih mingh, mv zorc nor, mv zeiz Tin-Hungh, mv maaih qaqv, yie mv mi'aqv. Yie heuc nyei loz-ong-taaix gauh longx. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se sienx fim. Bun mbuo baac mbuo yietc zungv ih hnoi mbuo buangh zuqc nyungc deix baav, mbuo nyei nyomc haiz, mbuo gorngv nyomc haiz se loz-hnoi, loz-hnoi mienh gorngv, ih jaax mienh nangc gorngv, mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh nyei la'nyauv, la'nyauv sic se nyomc haiz. Mbuo buangh ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo gorngv taux mbuo zanc mbuo yiem Meiv Guoqv nor, mbuo za'gengh, mbuo buangh nyei sic za'gengh heng gau lorqc. Baac hnangv dorh mbuo dorh da'beiv hnangv, yaac mbuo yaac mv buatc. Hnangv zanc-zanc fin-saeng ih hnyangx ba'hnyangx wuov ninh daaih wuov, ninh aeqv, laaix sienx Yesu zuqc buix jienv limc, tor jienv limc mingh. Aengx caux maaih biei dauh, ninh wuonx loh wuov norm dorngx maaih biei dauh caux ninh juangc wuov qongx. Buatc daaih zorqv duqv i ndorm, i dauh, zorqv duqv i dauh mi'aqv, ninh naaic gaax, mv deix naaic mingh haaix? Ninh gorngv, wuov deix janx-baeng gorngv mbuox ninh fitv, fitv guangc. Ninh jangx taux nor, ninh maaih ninh caux dauh hnangv nyei. Corc haaix ndorm liemh ninh fitv nor, ninh hnamv taux naaic. Sienx fim se sueih Tin-Hungh benx haaix nyungc baac oix fietv yaac fietv, oix bungx yaac bungx, mv baac ninh mv zuqc nduov, ninh auv mbuo dorh nduov wuom bun ninh, dongh deix, dongh caux ninh wuonx loh deix mienh zuqc hopv wuom nzuonx nyei, dongh wuov Janx zouv hnaangx douz guangc wuom nzuonx wuom wuov, oix zuqc hopv deix, ninh mv zuqc hopv. Ninh se ninh auv mbuo dorh mingh. Gorngv taux sienx fim jauv se beiv taux naaic hnangv, nduov, mbuo ih hnoi hoqc sienx fim jauv se mv zeiz seix mangc gaax. Nor mbuo yaac buatc camv dauh nduov nyei sienx fim. Mbuo yaac guangc zuiz bun yie nduov, yie se nduov mv hnangv loz mv baac gorngv duqv mbuo nyei. Yie corc oix gorngv nyei. Ih hnoi mbuo gorngv mbuo naaiv hnangv. Mbuo yietc zungv oc, mv duqv la'kuqv. Mbuo hoqc jauv mbuo hoqc ziangx. Mbuo daux gaux. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv se lingh haic. Mv gunv Yaagorpc gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo buangh zuqc deix baav, deix baav sic hnangv, mv fungc funx gorngv yie mbuo buangh yie mbuo kouv haic ganh nyungc. Oix zuqc funx buonc njien-youh nyei. Yie mbuo buangh zuqc sic naaiv yie mbuo mv funx njien-youh mv baac Ziouv gorngv mbuox yie mbuo buangh zuqc funx njien-youh sic. Seix zaangc haaix dauh yaac buangh, mangc go, mangc fatv haaix dauh yaac buatc. Ziouv zeix daaih ga'naaiv nyungc-nyungc longx nyei, yie mbuo ganh mv haih longc mv horpc. La'nyauv yie mbuo hnangv. Ceng Ziouv bun Ziouv duqv zipv taaih. Yie mbuo muangx haiz mienh yaac, yie mbuo yaac jangx taux haih bapc yie mbuo ganh, haih zanv yie mbuo ganh gorngv yie mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv se nduov seix mangc gaax yie mbuo sienx fim hnangv. Ceng Ziouv oc, bun Ziouv duqv njang-laangc taaih. Dengv Yesu singx mbuox daux gaux. Aamen.